Naka, ka ni marau tale vei au ena mataka nikua. Meu tara na tiki ni gauna oqo meu cavuta tiko e dua na vosa ni veikidavaki ena vatavata ni veiqaravi talei oqo. Taumada ni da na duavata, me da kidavaka tiko na le tolu vakalou. Kalou levu na Tamada, na Kalou na Luvena, na Kalou na Yalo Tabu. Kei ira na agilosi yalo savasava mai lomalagi era sa tiko rawa ena keda maliwa ena mataka nikua. Dina, dei kina na vosa ni kaya o koya, le rua se le tolu eratou na cavuta na yacana, e vakadeitaka o koya ni dau tiko ena keda maliwa. Ena mataka nikua, ena yalo vakarokoroko da sa na kidavaka tiko kina na ilakolako tabu e lomalagi, na ilakolako kaukauwa. Ena mataka nikua, ena vatavata ni veiqaravi, sa na masu vata ena nodratou na tiko, ena kauta mai vei keda na yalo ni noda na gadreva ka vinakata me da na dabe ena vakarokoroko ena ruku ni yava ni rogoca na domona ena mataka nikua. Ka sa na nuitaka tiko na iserau ni Kalou sa na cilava, sa na wanonoa tiko na vatavata ni veiqaravi oqo ena mataka edaidai. Au gadreva meu tea na vosa ni veikidavaki na veimatavuvale yadudua era sa sema rawa tiko mai ena mataka nikua. Au raica tiko ni sa 11 na device sa sema rawa tiko mai ena mataka nikua. Sa gadreva kina meu cavuta na vosa ni veikidavaki oqo. Vei kemudrau na Jotini, rau sema tiko mai Niusiladi. Lisi vata kei Taniela, ka levu na vakavinavinaka i lomalagi ena mataka nikua, nomudrau sega tiko ni calata. Ia ni drau vuqa na gauna drau vakaitavitaki kemudrau tiko na cakacaka, drau vakarorogo tiko mai, sa dua na ka na marau ni lomalagi ena mataka nikua ni rawa drau sema tiko mai. Tale ga na vugoqu tiko qo, Weselela, tiko mai Australia. Ni kidavaki iko tale tiko ga ena loma ni Turaga ena mataka nikua. Meli Nacola, Mosi Malabana, kemudrau na turaga, kidavaki kemudrau tiko ena loloma ni Turaga ena nona veivakarautaki ena mataka nikua. Filomena, kina vei iratou na Bilivanua family, tale ga na yaca tiko o Yana. Kidavaki iko tale tiko ga, kemudou tale ga na marama ena mataka nikua ena loloma talei ni noda Kalou. Kidavaka tale tiko ga na cauravou host tiko ena mataka nikua, Sausave. Ni kidavaki iko tiko na bula vinaka kei na loloma ni Kalou ena mataka nikua. Au sega ni guilecava. Kidavaki ira na vo ni veimatavuvale era qai sema bera tiko mai. Sa na lili tiko na katuba ni vatavata ni veiqaravi oqo na loloma kei na veikidavaki talei ni lomalagi vei keda vakayadudua ena mataka nikua. Gadreva tale ga me kidavaka na tamata ni Kalou, Talatala Lepani. Keimami marau vakalevu ena mataka nikua ena nomu bula. Ni rawa mo dabe tale mai na vatavata ni qo ena vuku ni veikacivi talei, vuku ni veikacivi loloma ni lomalagi kei na nomu bula kei na nomu matavuvale. Nomu vakaitavitaki iko tiko ena kena wasei, dovi vakadodonu, vakamatata, vakamatailalai tiko na vosa ni Kalou vei keimami ena mataka nikua. Sa neimami masu tiko, Talatala, na kalougata tiko na veiqaravi, kalougata tiko na vuvale, kalougata tiko na tatadra ena vakanananu sa tiko me baleta na nomu matavuvale. Oqori na vosa ni veikidavaki eda sa vakaitaukeitaki tiko kina ena mataka nikua ena vatavata ni veiqaravi oqo. Sa nuitaka ni na veivakalougatataki na Kalou, a veisotavi tiko ena vuku ni nona vosa ki vei keda vakayadudua ena mataka nikua. Ni bera ga ni da na tekivu, ke rawa wale ga ni na lolou na uluda me da toro vua na Kalou ena dua na masu. Kemuni saka na neimami Kalou vinaka mai lomalagi, keimami sa dabe tu ena nomuni serau, vakacuva ki ulu. E ta cake na mata ni loma i keimami ena itikotiko loloma mai lomalagi ena mataka nikua. Taumada na vuabale ni nomuni loloma keimami sega ni vakamacalataka rawa. Sega na kena vosa me tuvai vakamatau kina na Kalou. Na loloma savu, na loloma e sega ni vakamacalataki rawa. Na loloma e sega ni vakaiyalayala. Rawa na Kalou me keimami vakani ena dela ni gauna ni dravudravua. Rawa na Kalou me keimami vakasulumi ena gauna ni dredre. Rawa na Kalou me sotavi tiko na gagadre ni veimatavuvale yadudua ka keimami sa vakadinadinataka ka tusanaka ena mataka nikua ni keimami vakabulai tiko ga ena nomuni loloma na neimami Kalou. Ni votavota keimami votai kina e sega neimami na Kalou. Baleta na druka ni valavala ca, na tawa vakabauta, ena veika e vesuka tu na neimami bula na Kalou. Ia ni rawa me keimami sereki ka vakayadrati ena dua na mataka ni siga vou. Rawa me kauwai tiko o lomalagi ena neimami bula ena mataka nikua. Sa ka levu kina na vakavinavinaka vei keimami. Mataka nikua na neimami Kalou, keimami sa baci cabe mai na vatavata ni veiqaravi oqo. Ena neimami gadreva, neimami vinakata na Kalou, me keimami vuli tiko ga mai vei kemuni, ka rogoca tiko ga na domomuni, ka vakasalataki tiko na Kalou. Baleta me keimami rawa ni lakova na gauna dredre oqo vata kei kemuni, baleta ni keimami sa sema donu tiko vata kei kemuni na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou na vatavata ni veiqaravi oqo, nodratou bula na nomuni tamata ratou veiqaravi tiko kina. Ni vakalougatataka nodratou bula ena nodratou matavuvale. Na nomuni tamata na dovia tiko na madrai ni bula ena mataka nikua na Kalou. Ni yalovinaka. Na neimami masu ni na sala vata kei koya na Kalou, na tu vakadodonu ena mataka nikua, me na tukuna duadua ga na lomamuni mai na nomuni vosa na neimami Kalou. Vukea na yalo yadudua ena vakarorogo. Vukea na yalo yadudua era na qai sema tiko mai ena Facebook, se na gaunisala cava ga era na vakarorogo mai kina na Kalou. Sa masu na Kalou ena mataka nikua, de tiko eso era se qai rogoca vakadua na veika ni lomamuni na Kalou. Ni yalovinaka, ni tara na mata ni lomadra, me na rawa na Kalou ni lutu na nomuni vosa ena kena qele vakarautaki ka teguvi na tegu vakalomalagi, me na rawa na Kalou ni laurai ni sa na tubu ka kadre, ka sa na tiko tale ga na vuana ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na mataka nikua na neimami Kalou, nomuni sa na vakarorogo. Vinaka vakalevu nomuni sa na tiko. Tevoro ena vakalatilati, na vakasaqa e vuqa na veigaunisala me na takoso tiko kina na Kalou. Sa masu na Kalou ni ko ni na samaka, ni ko ni na caramaka na maliwa lala na Kalou, na vanua e takosova tiko na biau livaliva, me na rawa na Kalou ni rogo, me matata, me ka talei vei keimami na nomuni vosa ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na neimami Kalou, mataka nikua na nomuni sa na rogoca tiko na masu malumalumu, na kerekere, na vakatutusa, na vakavinavinaka. Keimami vakacacabo masu tiko, sega ni dua tale na yaca. Na yaca talei ga ni Luvemuni ko Jisu, ko na neimami isoro dina, ka sa yaca ni neimami iVakabula. Emeni. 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 Vinaka, vinaka. Vinaka. Solia sara tiko na gauna vua na tamata ni Kalou ena vuku ni veiqaravi ena mataka nikua. Vinaka, ni yadra vinaka na luve ni Kalou ena mataka nikua, vakabula tale vei keda ena dua na gauna noda mai tomana tiko noda veiwaseitaka na vosa ni Kalou. Ena siga nikua da na mai tomana, da na raica na ikoronivuli eda wasea tiko mai nanoa. Kau nuitaka ni na veivakarautaki tale na Kalou levu na Yalo Tabu ena nona vosa bula eda na raica vata tiko ena mataka nikua. Vinaka, na iyaloyalo rabailevu ni Vakatakila, tou sa na tomana tale nikua, tou sa na mai raica na ulutaga, na veisureti ni Kalou. Ena ivola ni Vakatakila. Ka nuitaka ni na veivuke tale na Kalou na datou raica tiko na iyaloyalo e basika tiko ena ivola ni Vakatakila, e. Na lewe tolu vakalou, na laioni ni yavusa i Juta, na lami qaqa, kei na ruve, na Yalo Tabu ni Kalou. Da na raica na nodratou cakacaka. Ratou mai cakacaka vata ena gauna ni veibuli mai na vakatekivu. Ratou mai cakacaka vata ena gauna mai lia tamata kina o Jisu. Da na raica ratou cakacaka vata ena gauna mai cava tale ga kina na icavacava ni bula kei vuravura, ka vakavolai tiko ena ivola ni Vakatakila. Tou na raica mada na gauna ni veibuli. Kaya tiko na Vakatakila wase 1 tikina e 7 kei 8. Raica, sa lako mai ko koya ena o, ka na raici koya na matada kece ga. Ko ira tale ga era sa suaki koya, era na tagi sara ena vuku ni veimataqali kece ga. Me vaka oqo, emeni. Tikina e 8, sa kaya na Turaga na Kalou, o i au na Alifa kei na Omeka, a ivakatekivu kei na ivakataotioti. O koya sa bula e liu, bula edaidai, ka bula tale ga e muri na kaukauwa. Tou na raica na Kalou ni e bula ena veitabagauna. E sega ni veivukiyaki, sega ni veiveisau. Na yaca ni Kalou tou raica tiko qo, koya e bula ena veitabagauna. Koya e bula mai na ivakatekivu, koya e bula e loma, koya e bula ena ivakataotioti. Na Alifa kei na Omeka. Na kaukauwa. The Almighty. Tou sa na vakarau raica kina na Kalou kaukauwa, na Almighty. Mai na ivakatekitekivu, da na raici iratou kina na le tolu vakalou. Da na qai lai raici iratou tale ena ivola ni Vakatakila, ratou sa veisureti. Tou raici iratou mada mai na ivakatekivu, keitou a tomana tiko, a semata tiko mai na veitalanoa oqo ena mataka nanoa. Ena ivakatekivu sa bulia na lomalagi kei na vuravura na Kalou. Alifa. Ni vakatekivu. Tikina e 2, a sa sega ni vakacokotaki e vuravura, sa lala tu, sa butobuto na dela ni wasa e titobu, a sa yavavala na Yalo ni Kalou. Tikina ga e 2, sa basika na Yalo ni Kalou, na Yalo Tabu. Tikina e 3, sa kaya na Kalou. Tikina e 6, sa kaya na Kalou. Tikina e 9, sa kaya na Kalou. Tikina 21, tikina 14, sa kaya na Kalou. Tou na raica. Qai kaya na Joni wase 1 tikina 14, sa qai yaco me tamata ko koya na Vosa. A sa tiko vata kei keda. Tikina e 3 lako sobu mai, e vakaraitaki ko Jisu ni o koya na Vosa, sa kaya, sa kaya, o koya na Vosa, koya tiko tale ga mai na ivakatekivu ena gauna ni veibuli. Tou sa qai raica ratou tiko tolutolu na le tolu vakalou ena gauna ni vakatekivu. Gauna ratou veibuli kina o ratou, keitou sa mai raica tiko nanoa. Ka raica, sa ka vinaka sara. Na nodratou veibuli na le tolu vakalou, perfectly perfect, completely complete, taucoko ni taucoko. E uasivi ni uasivi. Na inakinaki ni nodratou veibuli, o ratou a lomavata, o ratou a cakacaka vata. Na gauna tale mai soli bula kina o Jisu mai Kalivari, a tukuni tale ga na vosa oqo, "It is done, it is completed." O ratou vakaitavi tolutolu tale ga ena cakacaka ya ni noda vakabulai na le tolu vakalou. Ratou vakaitavi tolutolu ena veibuli. Veibuli vakarua mai Kalivari, ratou vakaitavi tolutolu tale ga. Ka ratou mai veisureti tolutolu tiko. Ni gauna sa na uvuci, ni sa na sovara kina na ikavitu ni mate ca, rogo tale mai lomalagi na vosa, "It is done. It is completed." Ratou veisureti tolutolu ena iotioti ni drau ni pepa. Meda rawa ni vakalesui tale na lomalagi, na kena ni vakalomalagi, keda vakayali. Keitou na raica mada na italanoa. Eda vakavinavinaka ni qai lai raica na nodratou veisureti na ivola ni Vakatakila. Tou raica na italanoa ka tekivu taumada mai kina. A sa kaya ko Jiova, raica, sa yaco na tamata me vaka e dua vei kedatou, me kila na ka vinaka kei na ka ca. Ia oqo de dodoka na ligana, ka taura tale ga na vua ni kau ni bula, ka kania, ka bula tawamudu kina. Tikina e 24, a sa qai vakaseva kina na tamata ko koya, a lesi rau na jerupi me tiko mai na were ko Iteni ena yasana tu i cake, kei na yameyame ni bukawaqa e vaka ni seleiwau sa veigoleyaki tiko, me vakatawa na sala ki na kau ni bula. A raica na italanoa. Rau vakasevi tani mai Eteni. Rau vakasevi tani mai na kau ni bula, mai na wai ni bula. Me rau kakua ni lesu tale kina. Rau vakayalia e vica na ka o Atama kei Ivi mai na ivakatekivu. Vakayalia Eteni, vakayalia na kau ni bula, wai ni bula. Rau vakayalia tale ga na nodrau bula tawamudu. Qo na itukutuku bibi, qo na italanoa. Da na raica, kevaka e sega ni keitou kila na itekitekivu ni talanoa, na ivola ni Veiyalayalati Vou kei na ivola ni Vakatakila, eda na raica na mataboko kei na wasei cala tu na ivakavuvuli, baleta da sega ni kila tu na itekitekivu ni talanoa. Da sa qai veibiuyaka e levu na ivakarau ni rai ni talanoa. Ka da sa lai yaco tale ga me da lai bulibuli talanoa. Iko na raica ni na lai cava na ivola ni Vakatakila. Sa lai vakayacori tale ga na itekitekivu ni talanoa. Sa qai lai vakaoti vakavinaka kina e dua na italanoa ka kena itekitekivu oqo. Ni rau sa bale na vuda, sa vakailivi rau o Eteni, na kau ni bula, na wai ni bula, kei na bula tawamudu. Okay. Tou na raica na mataka ni siga nikua. Ni vura lai soma na ivola ni Vakatakila. Na iotioti ni vola ena, na iotioti ni wase ena ivola ni Vakatakila, na iotioti ni vola ena iVola Tabu. Sa qai vakatakila mai vei au ko koya na ucuna ni bula, sa makare sese sara me vaka na karisitala. Na kena wai sa drodro mai na itikotiko vakaturaga ni Kalou kei na Lami. Laurai oqo o Jisu na Lami kei na Kalou na Tamana. Tikina e 17 ena wase 22, a sa kaya na Yalo Tabu kei koya tale ga na watina, e lewa, lako mai. Ia me lako mai ko koya sa via gunu, o koya sa vinakata me mai gunuva wale ga na wai ni bula. Tou sa raica i ke, o ratou na le tolu vakalou. O ratou a tekivuna na veibuli, ratou sa mai veisureti tiko oqo ena ivola ni Vakatakila. Ni oti wale ga vakalailai na ratou veibuli, ratou tukuna ni sa vinaka sara, perfectly perfect na ka ratou cakava. Rau bale na vuda. Gauna ga e bale kina na vuda, kaya na kena iVola Tabu, rau sa vakasevi tani mai na wai ni bula, mai na kau ni bula, mai Iteni. E tou na raica qo na veisureti sa caka tu. Na Vakatakila na uciwai ni bula sa makare sese sara vaka na karisitala kei na wai. Sa drodro mai na itikotiko vakaturaga ni Kalou kei na Lami. Raica na veisureti, a sa kaya na Yalo Tabu kei koya tale ga na watina, lako mai. Ia me lako mai ko koya sa vinakata, ko sa via gunu, o koya sa vinakata me mai gunuva wale ga na wai ni bula. Tikina 14, sa kalougata ko koya sa sava na nona isulu me ra kania vakaitaukei na kau ni bula, ka curu ki na matamata ni koro kei na loma ni koro. Tikina e 17 oqo, ko sa vinakata me lako mai me mai gunuva wale ga na wai ni bula. O ratou sa mai kaya, raica, a tarovi vei kemudou a tu na jerupi ena matamata mai Iteni, mo drau kakua ni vakalesui kina o Atama kei Ivi. Ena ivola ni Vakatakila, o ratou sa mai veisureti me da sa lai gunuva, ka da lai kania tale na kau ni bula, me da sa curu lesu tale i Iteni. Raica na italanoa e dua tiko ga ena iVola Tabu taucoko. Sa kalougata na tamata era sa sava na nodra isulu, me ra kania vakaitaukei na kau ni bula, me ra curu ki na matamata ni koro kei na loma ni koro. A sa kaya na Yalo Tabu kei koya tale ga, lako mai. Ko sa vinakata me mai gunuva wale ga na wai ni bula. A raica oqo. Kenani vakalomalagi, Iteni vou tale, wai ni bula, kau ni bula, soli wale, da sa sureti. Kevaka eda sa sureti, e kena ibalebale, na Kalou sa cakacakataka vei Atama kei Ivi, vaka kina vei keda na gaunisala me da na rawa ni lai gunuva wale tale kina na wai ni bula, ka me da kania kina vakaitaukei na kau ni bula, ka me da na curu tale ki na koro ko keda a vakasevi mai kina. Qo na itukutuku tale, itukutuku kamikamica ni ratou sa mai veisureti tiko na le tolu vakalou ena ivola ni Vakatakila. Ia, ena sega ni bibi na veisureti ratou na vakayacora kevaka iko sega ni kila na itekitekivu ni talanoa. Baleta tou sa raica oti mai na Noa, tou na raica tale nikua na ka ratou cakava na le tolu vakalou me rawa kina vei iko vata kei au, me daru vakasukai lesu tale na koro, daru kania, rawa tale ni daru soli wale vei kedaru na wai ni bula, ka soli tale ga vei kedaru na kau ni bula. Tou sa na raica mada na kedratou italanoa, e? Me vaka tou a raica tiko na Noa, kaya o Jisu, au sa vakarokorokotaki kemuni e vuravura, niu sa vakaotia na cakacaka ko ni solia mai vei au mo kitaka. Ia oqo Tamaqu, ni vakarokorokotaki au me ni daru a tiko vata ena vakarokoroko sa tu vei au ni daru a tiko vata, ni se sega ni caka ko vuravura. Raica na vakarokoroko sa nona tu na Kalou nikua ena vuku ni veiqaravi, na cakacaka sa cakava na Gone Turaga o Jisu. Era sa kaya na domo levu, sa yaga na Lami sa vakamatei me soli vei koya na kaukauwa, na iyau, kei na vuku, kei na qaqa, kei na veidokadokai, kei na vakarokoroko, kei na vakavinavinaka. Ia ko rogoca, na ka bula kece mai lomalagi kei vuravura, kena ibalebale, eda sema tiko ena dua na veiqaravi sa cakava oti o Jisu. Era vakavinavinaka tiko kina i lomalagi, e dodonu tale ga meda vakavinavinaka kina. Qai kaya, kei na ruku i vuravura, kei na wasawasa, kei na ka kece ga sa tu kina, ni ra kaya, Me ia vua sa tiko ena itikotiko vakaturaga kei koya tale ga na Lami na vakavinavinaka kei na vakarokoroko, kei na iukuuku kei na kaukauwa ka sega ni mudu. Me ia vua na Lami, ia tale ga vua koya sa tiko ena itikotiko vakaturaga. Ia vua na Kalou kei na Lami na vakavinavinaka. Me ia tale ga, da na raica na ka e yaco tiko. A curumi Joni na Yalo Tabu ena Vakatakila. Sa qai raica o koya na koya e dua sa dabe tiko na itikotiko vakaturaga kei koya na Lami. Ira kece na lewe i lomalagi kei vuravura me ra vakavinavinaka, ra vakarokoroko. Ni sa nei Jisu na kaukauwa, na iyau, na vuku, na qaqa, na veidokadokai, na vakarokoroko, na vakavinavinaka, na vuku, na iukuuku, sa nona na lagilagi. Kila, au vinakata meu kaya na bibi noda veiwekani, noda kilai Jisu nikua. Da qai raica vata na ka sa yaco vakavulici keda tu nikua. Dua ga na ka au sa tevu siga marau ka da vakavinavinaka kina ni sega ni vunitaka vei keda na iVolatabu. Na kamikamica kei na talei ni sokalou se sega ni se vakila vakadua vuravura e dua na tabagauna me vakatauvatani kei na gauna. Dou rogoca tale na ka au kaya. Na ivola ni Vakatakila sa vakaraitaka na ka cecere ka marautaki taudua ena gauna ni noda lotu vaKarisito, na noda lotu e vuravura. Sega tale ni dua na gauna me vakataka na gauna. Baleta na cava? Nikua sa dabe tu o Jisu na noda Mesaia, na noda iVakabula, ena kaukauwa levu, ena iyau levu, ena vuku levu, ena qaqa levu, ena veidokadokai levu, kei na vakarokoroko levu, kei na vakavinavinaka levu, na iukuuku levu kei na lagilagi levu. Dou sa raica, sa vakatau tiko na vosa oqo na levu. Baleta na cava? O ira kece na lewe i lomalagi sa solia tu nodra vakacaucau vei Jisu. Kei ka tale ga na Vakatakila wase 5, o keda tale ga na tiko i vuravura kei na ruku i vuravura, e dodonu me da lagita ka da vakavinavinakataka na Kalou. Na nona lagilagi, na nona levu, nona Kalou kaukauwa, nona Kalou vakaitamera. Kila, au vinakata meu kaya me kakua ni vakadradralukataka na noda lotu na pandemic, na climate change, na cava ga e lako mai qo. Baleta dou yavalata vakarawarawa na yalo. Nikua sa dodonu me na noda bula vakalotu sa dodonu me matua, me da rawa ni vakila na cecere kei na lagilagi ni Kalou iko qarava tiko. Ke dua na ka e vakaraitaka na ivola ni Vakatakila, e vakadaberi Jisu ena itutu vakalou. Na nona iukuuku, sa rui ukuuku kaukauwa, ukuuku e tawayalani. Eda na kurabui ga ni da sa sarava ka da vulica ka da wilika na Jisu ena ivola ni Vakatakila. Kei tou na raica tiko mai na nona tolu na vosa qo, e? Ena gauna ni veibuli, it was very good. Sa vinaka sara. Na gauna ni veibuli eratou a vakaitavi tolutolu kina na le tolu vakalou. Keitou sa na raica yadudua mada ya. Ya na vuna sa lai soli wale tale kina na wai ni bula kei na kau ni bula ena ivola ni Vakatakila. Na vuna sa soli wale kina, baleta ratou sa cakacakataka kece na le tolu vakalou na noda buli, noda vakabulai, ka ratou sa lai veisureti ena ivola ni Vakatakila. Right. Tou na raica mada na imatai. Ena ivakatekivu sa bulia na lomalagi kei na vuravura na Kalou. Lekaleka, matata, to the point. Sega ni basika mai ke na vakasama nei Charles Darwin ni da buli mai na kacabote se na dua na cava. Kaya na iVola Tabu, vuravura, lomalagi, kei na ka kece era lewena, na tamata era tiko kina. A buli lomalagi kei na vuravura na Kalou. Same 24, vakadeitaka tale vakanananu ya. Ni sa nei Jiova ko lomalagi kei vuravura kei na ka kece ga sa tu kina. Sa nei Jiova, baleta ni a bulia. Kei Jeremaia, ena veiciqomi ni Yalo Tabu e vakaraitaka a veibuli vakacava na Kalou. Ena ivakatekivu sa bulia na lomalagi kei na vuravura na Kalou. Rabailevu tu ga. Ia, ni da na vakawilika tale so na veiciqomi ni Yalo Tabu vei ira vola na iVola Tabu, da sa qai raica kina na gaunisala e bulia kina na lomalagi kei na vuravura na Kalou. Sa bulia na vanua ko koya ena nona kaukauwa, ka vakataudeitaki vuravura ena nona vuku, ka tevuka ena lomalagi ena nona yalomatua. Na kaukauwa vakalou, na vuku vakalou, na yalomatua vakalou, ka buli kina lomalagi kei vuravura. Era saga na scientist me ra vakamacalataka e levu na ka. Era sesewa ga mai, era mate levu yani, era na sega ni vakamacalataka rawa, baleta o ira era sega ni kila na lomalagi kei na vuravura kei keda na tamata. Eda buli mai na kaukauwa ni Kalou, kei na vuku ni Kalou, kei na yalomatua ni Kalou. Qo me matata tiko vei keda. Ia ko na Kalou ko veibuli qo, ko yacana tiko na Vakatakila na Alifa kei na Omeka. Na Kalou ni veitabagauna, na Kalou ni veitabatamata, na Kalou e dau ni veibuli. Na Kalou e tu vua na kaukauwa, na vuku kei na yalomatua me bulibuli ka, ka veisotavi vei keda na tamata. Kila, au vinakata meu kaya, nikua dodonu me da sa raica sara vakamatua, vakatitobu na Kalou eda qarava. Kevaka e sega ni da na raici koya vakavinaka, keda na tarai rawarawa na yaloda ena vuku ni pandemic sa lako tiko. Au kila mai Papua New Guinea, vei ira na noda lewe ni lotu mai Papua New Guinea, sa levu sara na mate na gauna qo. Au kila na variant ka vou ko lako mai qo, sa tevu samusamu sara ga mai Papua New Guinea ena gauna kedatou vuli tiko kina. Ia e dua na ka au vinakata meu kaya, vei o keda na lotu vaKarisito, vei o keda vakatamata e dua, ni da raica ko na Kalou koya Alifa kei na Omeka, koya bula ena veitabagauna kece ga, e kaya na Same 145, na tikina e 18, na nona lewa e tiko ga ena veitabatamata kece ga. Sega ni veisau na nona kaukauwa, sega ni veisau na nona lewa, sega ni veisau na nona loloma. Ia da na qai raica ke o koya na Kalou na dau ni veibuli qo, e sega ni veivukiyaki se veisau ena vuku ni draki veiveisau eda lako curuma. E dua tu ga. E sega ni lailai. E dua tu ga na nona levu, na nona kaukauwa. Koya na ka au vinakata meu kaya. Ena gauna ni veiveisau, na bula ni veiveisau, ia na Kalou qo e kaukauwa tu ga, e vuku tu ga, e yalomatua tu ga. Tou raica ke na Kalou a buli lomalagi kei na vuravura mai na ivakatekivu, right? Tou sa na raica, a vakaitavi tale ga na Yalo Tabu ena veibuli. Ni gauna e kaya kina, it was very good, sa vinaka sara. Na Kalou a vakayagataka na nona vuku kei na nona kaukauwa kei na nona yalomatua. Ia vakacava na nona role na Yalo Tabu? Ena ivakatekivu sa bulia na lomalagi kei na vuravura na Kalou, tikina e 2. A sa sega ni vakacokotaki ko vuravura, a sa lala tu, a sa butobuto na dela ni wasa titobu, a sa yavavala na Yalo ni Kalou ena dela ni wai. Right, na itavi ni Yalo Tabu ya me yavavala. Yavavala tu vakacava? Right, na vosa vakaIperiu vakayagataki kina na rokoth. Hovering. Yavavala. Veiyovici. Vakarurugi. Right. Ke dua na ka au na via kaya, dou na raica na ituvaki ni kei vuravura. Lala, butobuto, sega ni vakacokotaki. Raica na vosa ena sega ni vakacokotaki. Na kena vosa dina, chaos. Tuvaki ca, butobuto, lala. Ia, kevaka dou na raica, raica na sogo ni peni au tara toka. Na ibalebale ni rokoth qo, hovering. Na vuravura vaka na sogo ni peni qo. Iko na raica na ligaqu. Ni hovering e ovica. Na Yalo Tabu qai ovica na vuravura ko e sega ni vakacokotaki, ko e lala, ko e butobuto, e ovica. Vaqo. E yali sara tu ga na vuravura qo, Earth planet. E nona sa ovica tu. Da qai raica kina na levu ni Yalo Tabu, se vakacava? Dou sa raica na levu ni Yalo Tabu. Ni veiovica na Yalo Tabu, e vaka ga e dua na mata ni raisi na vuravura qo. Ya na vuna kaya kina o Sakaraia, sega ena kaukauwa se na qaqa, ena yaloqu ga. Ni kaya na iVola Cakacaka wase 1 tikina e 8, ia dou na qai rawata na kaukauwa ni sa lako mai vei kemudou na Yalo Tabu. Tou sa na vakarau raica qo, na Yalo Tabu a ovica na vuravura qo. Amen. Me na ka sega ni vakacokotaki ya me vakacokotaki, na ka e lala tu ya me vakatawani, kei na ka e butobuto tu ya me vakararamataki. Na nona veiovica na Yalo Tabu. Kila qo e dua na ka au via kaya, so na situation eda sa lako curuma qo na loma ni lotu, sa veivakayalolailaitaki. How can we manage? Ena vuku ni lotu i Viti, na koronivuli, na, kila, au vinakata meu kaya e dua na ka. Na Yalo Tabu, koya veivakacokotaki se tiko ga. O koya ena ovica na ka kece eda sa, e chaos tu beka. Sa tavutu se sa lala se sa. Ia na ka ena cakava na Yalo Tabu. Da na raica dua na kena ivakaraitaki qo na Luke na wase e 1, tikina e 35. A sa vosa na agilosi ka kaya vua, ena lako sobu mai vei iko na Yalo Tabu, a vei me. Raica na vosa qo. Ena vakarurugi iko, ena yavavala vei iko, rock off. Ena hover vei iko na Yalo Tabu qo. Ia, iko tale ga na vakarurugi iko tale ga na kaukauwa i koya sa cecere sara. Ia, ko koya sa na sucu mai vei iko, ena vakatokai kina me ka tabu na Luve ni Kalou. Praise the Lord. Ena lako sobu mai na Yalo Tabu. Na yalo ga koya e yavavala mai ni vakatekivu, ena lala, ena butobuto, ena sega ni vakacoko. E a yavavala na gauna mai na vakatekivu, a mai yavavala ka vakaruruga tale ga na kete i Meri. No biological contact. A basika na iVakabula o Jisu. Virgin birth. Ena nona veivakarurugi na Yalo Tabu ni Kalou. Se sega ni veisau se vakacava. Alifa kei na Omeka. Kalou ni veitabagauna, sega ni veivukiyaki, e sega ni veisau. Na Kalou na Yalo Tabu, a veibuli mai na ivakatekivu, se sega ni veisau, se sega ni lailai. Kila, au vinakata mo dou raica na iyaloyalo ni Kalou ya ena mataka nikua. Baleta ratou sa na vakarau veisureti na iVola Vakatakila. Mai gunuva wale na wai ni bula, mai kania vakaitaukei na kau ni bula, curu ki na matamata ni koro, baleta ratou sa cakacakataki keda oti. Ya na vuna kaya kina iVola Tabu, ena loloma wale ga da sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta. Sa sega ni vuna ko i kemudou. E keda sega ni cakacakataki keda na noda vakabulai. Na o ratou na le tolu vakalotu sa raica i ke. O ratou cakacakataki kedatou. Ena gauna mada ga ni veibuli. Oti qo tou sa qai raica na noda vakabulai. Talei na vakanananu ya ena cakacaka ni Yalo Tabu. Dou na raica qo. E ovica na kete i Meri na Kalou. Dou na raica tale ga qo. O keda tale ga, da biuti keda ena situation qo. Kaya vaqo o Paula vei ira mai Kalatia, ia au sa kaya, dou lako voli ena Yalo Tabu. Dou lako voli ena veivakarurugi ni Yalo Tabu. Ena yavavala ni Yalo Tabu vei kemudou. Ka dou na sega ni cakava kina na gagadre ca ni tovo. Qo na tikina e 16. Dou vakarau raica qo na cava mada na itovo ya qo e vosa kina qo o Paula. Dou lako voli na Yalo Tabu, dou na sega ni cakava na gagadre ca ni tovo ya. Dou na raica ke na ivesu kece ni valavala ca. O cei e nona cakacaka me sereka mai vei keda na ivesu, na addiction, na veivakabobulataki ni valavala ca. O cei e cakava? Eda sereki vakacava? Right, dou na raica ke, kaya o Paula, dou lako voli ena Yalo Tabu. Dou lako voli ena veiliutaki ni Yalo Tabu. Raica qo. Era tikina 16, qo na tikina 19, sa qai basika kina na itovo vakayago. Right, au sa biuta ga, sa biuta vata kece tu. A raica. E ivesu lelevu ni valavala ca qo, e? E sega ni rawata o talatala, sega ni rawata nomu kaukauwa kei na nomu vuku mo vakavinakataki iko. Dou lako voli na Yalo Tabu, dou na sega ni cakava na gagadre ca ni tovo vakayago. Tikina e 16. Qo gona na itovo vakayago. Na veivakabobulataki ni valavala ca. Right, au raica au wasea rua tu, e. Koya makaloloa. Vaka tu na ivalavala ca wananavu tu vei keda na lotu, e. Veibaga, cudrucudru, veiqati, veicati, veileti. Set, valavala ca mamada toka ya. Ko i sana qo, dau mateni, dau caka sausau, dau dara, veibutukoci. Qo ko na valavala ca ko era discipline taki valelotu. Ni dua e vuvu, sega ni discipline taki valelotu. Ni dua e veicati, sega ni discipline taki valelotu. E dua mada ga e veiba, sega ni discipline taki valelotu. Ni dua e veiqati, sega ni discipline taki valelotu. Ko ga ra na ivalavala ca lelevu tiko qo. Ko yaco tiko kina veivakavulici valelotu, na soqosoqo lotu. Ia rogoca. Ni ko na lai wilika na tikina e 21, ka inaki. O ira kece oqo, ko era cakava tiko, era na sega ni rawata na matanitu vakalomalagi. O koya e veiba, ko e veiqati, kei veicati, era na sega ni rawata na matanitu ni Kalou, kaya na iVola Tabu. Ni da wilika na tikina vata qo. Qo. Era na sega ni rawata ni matanitu Kalou o valavala ca levu vata kei valavala ca lailai. Rau na sega ni rawata ruarua. Ia au vinakata meu kaya, e sega tale ga ni rawata o talatala me na kauta laivi na veitovo oqori mai vei iko. Iko mada ga vata kei iko na sega ni rawa ni kauta tani na itovo oqori mai vei iko. Tikina e 16, dou lako voli ena Yalo Tabu, dou lako voli ena veiovici ni Yalo Tabu. Ni ovici iko na Yalo Tabu, ena yalo na veicati, na veisei, na veiba, na dau caka sausau, na dau mateni, na dau garogaro. Ka kece ni veivakabobulataki ni valavala ca, it takes the power of the Holy Spirit to set you free from the power of the Holy Spirit, from sin. Eh? The power of the Holy Spirit will set you free from the power of sin. Tauri tale na vakanananu ya, eh? O Vici Mary, ke ko sa ka, iko nanuma tu ni ko sa sega ni sereki iko rawa mai na ivalavala ca, mai na bula ivalavala ca. Qori e dua na ulubale lasulasu. Laiva na Yalo Tabu o koya me ovici iko, e taseresere. O sereki mai na ivesu kece ga ni valavala ca. Mai na butobuto, mai na lala, mai na sega ni vakacokotaki, na Yalo Tabu era na ovica na bula ya. Iko na raica o na sereki vakaidina. Ke tou na raica na veibuli tale ga o Jisu mai na ivakatekivu. Sega wale ga ni Kalou na Tamana, ko solia na vuku, na kaukauwa kei na yalomatua, veiovici na Yalo Tabu, tou sa na raici Jisu qo. Right. Raica day 1 to day 6. A rogo ga na vosa. A sa kaya na Kalou, a sa kaya na Kalou, a sa kaya na Kalou, a sa kaya na Kalou. Rai lesu tale na yalo na Joni, ena veiceguvi ni Yalo Tabu, ena Joni wase 1 tikina e 1. Ena ivakatekivu sa bula ko koya na Vosa. A sa tiko vata kei koya na Kalou ko koya na Vosa. A sa Kalou ko koya na Vosa. Praise the Lord. Dou na raica na vosa ko sa kaya. Ya na vosa vakalau. Emeni. Baleta ni a vakadewataki vakaviti na iVola Tabu makawa mai Lakeba. Ena vosa vakalau. E levu na vosa vakayagataki tiko na vosa vakalau, e? Sa qai kaya na tikina 14, a sa yaco me tamata ko koya na Vosa. Sa tiko vata kei keda, keitou sa raica na nona iukuuku, ni sa vaka na iukuuku ni lewe dua bau ga sa vakaturi mai vei Tamana. Sa sinai na loloma kei na dina. A raica. Veibuli na Kalou, yavavala na Yalo Tabu ni Kalou, e rogo na domo ni Kalou. A sa kaya, a sa kaya, a sa kaya, a sa kaya. Ia na iVola Tabu e kaya, o koya na vosa tiko oqo, a qai mai lia tamata, na yacana ko Jisu Karisito. Qo sa rui tukutuku bibi, tukutuku talei. Ena gauna ni pandemic, ena gauna ni soqosoqo sa mai dola valuta qo. Na noqu taro levu qo. Na cava na bibi se na value ni vosa ni Kalou vei iko? Tou bau valuetaka na Kalou tou qarava tiko? Tou bau valuetaka na vosa ni Kalou tou sa vulica tiko qo se sega? Tou na raica qo. Sa tucake mai o Jisu na mate, Pita liutaki iratou na apositolo, ratou lai qoli tu, siga, e lai siga vaka, se sega sara ga e dua na ka. Drava. Ia raica na vosa kaya vei iratou o Jisu. A sa kaya. Na vosa vata ga ka buli kina lomalagi kei vuravura, a sa kaya. A sa kaya vei ira ko koya. Sa mai tamata ko koya na vosa. Qo, sa mai taubale tu qo ena matasawa. Dou viritaka na lawa ki na matau ni waqa ka dou na kunea kina. Era sa qai viritaka, a sa sega ni yavia rawa, ni sa ka levu sara na ika. O koya na Alifa kei na Omeka, na Kalou ni veitabagauna, ka e sega ni veisau se veivukiyaki. Na vosa vata ga ka buli kina lomalagi kei vuravura, a sa kaya. Rogo vata tale ga ena Joni 11 qo, a sa kaya vei ira ko koya. Dou viritaka ki na matau ni lawa, matau ni waqa. Bote na nodratou. Dou sa qai raica ke na bibi ni vosa ni Kalou. Kila au vinakata meu kaya. Yalo vinaka. Valuetaka mada na vosa ni Kalou. Mosita mada na vosa ni Kalou. Kila au vakavinavinaka ni Siga Tabu sa oti. Da sa raica sa mai tekivu vakayacori na papitaiso. Kila au vinakata meu kaya na revurevu ni kena wasei tiko na vosa ni Kalou na veimataka kei na veiyakavi na platform qo. Sa voleka ni vitu, voleka ni lako cake qo na ikawalu ni vula. Dua na ka au vinakata meu vakaraitaka. Na vosa ga ni Kalou lai bulibuli ka tiko ena nodra bula o ira era vakarorogo tiko mai. So era sema mai vakarua, so sema mai vakatolu, so sema mai vakalevu. E dua na ka au ga au vakila. Keitou sa na vakarau caka papitaiso tu ga qo me yacova yani vakadua na vula o Tiseba. Qo Siga Tabu qo na dua tale na neitou papitaiso, macawa lako mai. E levu era sa qai own up tiko mai. Baleta ena dua na mala ni vosa ni Kalou, a sa kaya, e bulibuli tovo, e veisautaka na rai, era veivutuni kina, ni ra rogoca na vosa ni Kalou. Tou sa qai raica i ke, au vinakata meu kaya, sega sara ga, kedatou liga tu ga ni veiqaravi. O ratou ga na veibuli mai ni vakatekivu, o ratou na veibuli tale na yalo ni tamata ena iotioti ni gauna. Amen. Kedatou me tou na laveta ga na lagilagi kei na vakarokoroko kei na kaukauwa me vaka tou sa wilika oti na Vakatekivu wase 5. Kedatou solia vua, sa nona tu na kaukauwa kei na iyau kei na vuku. Na vakavinavinaka na lagilagi. Raica qo. Joni 11:43 kei 44. O mate mada qai rogoca na vosa ni Kalou. Ia ni sa vosa oti vaqo sa qai kaya ena domo levu, Lasarusa, lako mai. Cava kaya o Jisu? Sa kaya, a raica na vosa vata ga ka basika tu mai ni vati. Vei ira ko Jisu, dou sereki koya ka laiva me lako. Sa kaya, e bula na tamata. Sa oti e bogi va. Sa basika na boi. Sa basika na luca. Ya ga na ituvaki ni vuravura mai ni vati. There was chaos. Ia na vosa vata ga sa kaya, koya e basika mai ni vati. Me vakarogotaki tale qo ena Joni wase 11. Sa kaya, basika na mate, tu cake na mate, tu cake na, e takali na iboi. Ya na ka era cakava na vosa ni Kalou. Sa kaya. Amen. Tou na raica qo na tou summarise-taka vakalailai na vinaka sara koya a buli kina o lomalagi kei vuravura kei keda mai na vakatekivu. Raica na Kalou a solia na lewa, na kaukauwa, na vuku, na yalomatua. Me buli kina o lomalagi. Sa qai cicivaka na kaukauwa, na vuku kei na yalomatua, ya na Yalo Tabu. Dou rogoca? E cicivaka na kaukauwa kei na vuku kei na yalomatua, ya na Yalo Tabu. Me ovica kina na ka e chaos. Na ka e lala, na ka e butobuto. Na Yalo Tabu e tiko kina, tiko vua na kaukauwa ni Kalou, kei na vuku ni Kalou, kei na yalomatua ni Kalou, ko solia na Tamana. Me rawa ni veiovici kina na Yalo Tabu. Mai na ka e lala, mai na ka e butobuto, mai na ka e sega ni vakacokotaki. Me basika na order, life, ena vuravura qo. Ia, e veiovici tu ga na Yalo Tabu. Ena kaukauwa ni Kalou, kei na vuku ni Kalou, kei na yalomatua ni Kalou. Ni gauna ga e veiovici kina na Yalo Tabu. Ka veivakarurugi, cava sa basika? Sa rogo sara mai na vosa. O koya na vosa ya o Jisu sa tevu me veivakacokotaki. Ka e butobuto sa vakararamataki. Sa vosa ga o Jisu sa tu na maliwa lala, na matanisiga, na vula. Veivakacokotaki. Ni vosa ga o Jisu sa tu na co drokadroka, sa tu na waitui, na ika. Vosa ga. Veiovici ga na ka e chaos tu ena Yalo Tabu, sa qai vakavosataki mai. Na qai rogo mai na domo ni Kalou. E solia na Kalou na kaukauwa, na vuku, na yalomatua, yavavala na Yalo Tabu, sa qai rogo mai na domo ni Kalou me sa vakataucokotaki na veivakacokotaki se na veibuli mai na ivakatekivu. Totoka ni ratou vakaitavi tolutolu tu na Kalou na noda vinaka sara na tamata. Perfect, completely complete. Raica na vosa vata ya, sa vinaka sara mai na ivakatekivu, me rogo tale ga ni vakarau cavuka na icegu nei Jisu mai Kalivari. It is finished, sa vinaka sara, sa caka oti. Completely complete, perfectly perfect. Right. Tou na raici iratou na le tolu ga vakalou ko ratou a veibuli mai, eratou sa mai veivakabulai tolutolu. Dou rogoca qo, o ratou mai veivakabulai tolutolu ena vola, ena noda vakabulai, noda buli vakarua na kawa tamata. Ke matai na Kalou a solia na Luvena. A part ni veivakabulai ni Kalou, koya me solia na Luvena. O koya a solia na kaukauwa kei na lewa kei na nona yalomatua me buli kina o vuravura. Ia oqo sa mai solia na Luvena. Na Luvena koya mai mate me da vakabulai kina. E rawa vakacava ni mai mate na Luvena kevaka a sega ni solia mai o Tamana? Ke a buroga. Ia rogoca na ka e kaya na iVola Tabu, ni sa lomani ira na kai vuravura vaka oqo na Kalou, me solia kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura, me kakua ni rusa ko ira vakadua era sa vakabauti koya, me rawata ga na bula tawamudu. Ni sa sega ni tala, raica na Kalou e tala mai na Luvena ki vuravura na Kalou, me cudruvi ira kai vuravura, me bula ga ko ira kai vuravura ena vuku. Praise the Lord. Noda mai buli vakarua mai Kalivari. Dou na rogoca oqo. Kevaka dou na wilika na Korinica wase 1. Matai ni Korinica wase 1, tikina e 23 kei 24. Na vuku kei na kaukauwa vata ga ka buli kina o lomalagi kei vuravura. Ia tale ga da mai buli kina vakarua na delana mai Kalivari. Dou na raici ke na Kalou na Tamana a solia na Luvena. Me kakua ni cudruvi kina o ira kai vuravura, me ra bula ga na kai vuravura. Totoka ya. Na Kalou e solia na Luvena. Na Kalou a solia tale ga na Yalo Tabu ena vuku ni dua ga na inaki me mai laveti Jisu cake. Rogoca oqo na veiqaravi vakaMesaia nei Jisu. Gauna e papitaiso oti kina o Jisu, Ia ni sa sinai ko Jisu ena Yalo Tabu, sa lesu tale mai na Joritani, a sa kauti koya na Yalo Tabu ki na loma ni veikau, a sa dau veretaki ko koya na tevoro ena bogi e 40. Tekitekivu ni cakacaka vakaMesaia nei Jisu. Kaya na iVola Tabu koya lai vakasinaiti ena Yalo Tabu, sa qai kauti koya na Yalo Tabu i veikau ena 40 na siga, 40 na bogi. A cava me lai vala? Ia oqo ka ga e vakataka vei keda na iVola Tabu oqo. Ni sa oti na 40 na siga, 40 na bogi, a sa lesu tale ko Jisu, rogoca, sa sega wale ga ni sinai ena Yalo Tabu. Sa lesu tale ko Jisu ena kaukauwa ni Yalo Tabu ki Kalili, a sa kuruvaki na kena irogorogo ki na vanua taucoko sa vakavolivolita. Sa tu vei au, rogoca, oqo sa kaya Jisu, sa tu vei au na Yalo i Jiova, ni sa lumuti au ko koya me vunautaka na itukutuku vinaka vei ira kece ga na dravudravua. Papitaiso o Jisu me tekivu kina na nona cakacaka vakaMesaia, vakasinaiti ena Yalo Tabu. Lai lolo, lai masu, lesu mai o koya ena kaukauwa ni Yalo Tabu kei na veilumuti ni Yalo Tabu. Tou sa qai raica ke na cakacaka vakaMesaia nei Jisu mai na nona yabaki 30 ki na 33. A veivakasinaiti na Yalo Tabu, a veivakaukauwataki na Yalo Tabu, a veilumuti na Yalo Tabu, me rawa ni cakava kina o Jisu na nona cakacaka vakaMesaia. Ia sa na itukutuku bibi. Right. Kena ikatolu, sega wale ga ni vakaitavi na Yalo Tabu na Kalou na Tamana ena noda vakabulai, noda buli vakarua. O Jisu na isolisoli mai vua na Kalou. Sa qai yadra na matadrau, rau sa kila ni rau sa luvaiwale, a rau sa cula vata na drau ni lolo ka cakava na nodrau liku. Da na raica, da vinaka tu ga me da na raica na storyline, ko dau kaya tiko masta, na storyline. Na italanoa rabailevu ni Vola Tabu taucoko. Raica oqo, au tekivu tale mai na itekitekivu ni talanoa. Eda na qai appreciate taka kina na mai mate ni Jisu me vakacabo isoro mai delana mai Kalivari. A sa qai yadra na matadrau, rau sa kila ni rau sa luvaiwale. Ni gauna rau valavala cake kina, rau sa vakila ni rau sa luvaiwale. Raica na Vola ni Vakatakila. Na gauna na lesu mai kina o Jisu, sa kalougata ko koya sa vakatawa, a sa taura tiko na nona isulu, de lako voli ka luvaiwale. Ia, kau na raica na nona luvaiwale. Matai ni leqa, otioti ni leqa, ena vakila na kawatamata na luvaiwale. Ia na cava na kena iwali? Na kena iwali o Kalivari. Na luvaiwale ni, ena vuku ni basika ni valavala ca. Na kena iwali o Kalivari. Kevaka ke dau na raica, na gauna sa lili kina, na varau lili kina o Jisu mai Kalivari. Era qai vakawiri madigitaka na sotia na nona itutuvi kei na nona isulu. O ira na Jiu e rua ga na nodra isulusulu. Two piece. Au keu vakote ya sa three piece. O ira na, era two piece na nodra isulusulu na Jiu. Dua na sulu i loma ya na isulu. Ko na itutuvi ko na nodra sulu vata beka kei na nodra soke. Ya two piece. Ke ra sa vakawiri madigitaka me ra vota na itutuvi kei na isulu nei Jisu. Levu na dau ni Vola Tabu era vakabauta ni a lili luvaiwale o Jisu ena delana mai Kalivari. Keda nikua na gauna me yaco tiko kina na biu cakacaka i Viti, dua na vosa vakayagataki tiko na volamata sa i koya na barter system, e? Iko kauta mai qo, au solia yani qo. Au solia yani qo, iko solia mai ya. Barter system. Me vaka e gauna i mada era dau barter system o ira na wekada. So era kauta yani na ika, so era solia mai na cava beka. Me vaya na basa, e? Ya na gaunisala ni noda veivoli i mada, barter system. Raica na barter system ka mai cakava o Jisu mai Kalivari. Era sa kauta na nona itutuvi, era sa vota na nona isulu. A lili luvaiwale o Jisu mai Kalivari, ena vuku i cei? Atama kei Ivi, ni gauna ga rau valavala ca kina rau luvaiwale. Kaya o Jisu ena Vakatakila 16, 15. Ni na lesu mai o koya ena baci raici keda ni da luvaiwale. Jisu na nona mai lili qo e Kalivari sa vakaluvaiwaletaki. Ma sa mai vakaluvaiwaletaki ena vuku ni nomu luvaiwale kei na noqu luvaiwale. Na cava sa qai cakava o koya? Na bula kei na nona yalododonu o koya. Na isulu ni bula kei na isulu ni yalododonu tiko vei koya, koya sa qai vakasuluma vei iko. Me ko rawa ni kakua ni luvaiwale. Qo e vola mai o Aisea. Ka levu sara kena itukutuku qo e volai tiko na ivola ni Vakatakila. Au na rekitaki Jiova vakaidina, na yaloqu ena rekitaki koya na Kalou. Na cava na rekitaki koya kina na Kalou? Ni sa vakasulumi au ena isulu ni bula, ka vakaitutuvitaki au ena itutuvi ni yalododonu. Yaco mada i kea. Era vakawirimadigitaka na isulu kei na itutuvi nei Jisu o ira na sotia ni Roma, mera vota. Lili luvawale o Jisu. Sa qai tu nona Kalou, sa qai vakasuluma tale vei iko na sulu ni bula, ka vakatutuvitaki iko tale na itutuvi ni yalododonu. Mai colata na Kalou na isulu ni noda ivalavala ca kei na itutuvi ni noda ivalavala ca o Jisu ena delana mai Kalivari. Ia na isulu ni bula kei na itutuvi ni yalododonu nei Jisu sa qai vakasuluma vei iko, me kakua ni rairai na nomu luvawale. Qo dua na itukutuku talei, dua na itukutuku kamikamica vei keda na mataka ni siga nikua. Rogoca, raica na ka e cakava. Na kauveilatai nei Jisu, ko ira kece sara nei Karisito era sa vakota kina na kauveilatai, na itovo vakayago, na dodomo ca kei na ka gagadre ca. Na luvawale ni valavala ca, ko e vakasulumaki kina vei Atama kei Ivi na gauna rau sa digidigi kina me rau kania na vunikau. Na kauveilatai nei Jisu e mai kauta tani na ivalavala ca, na isulu ni valavala ca, na itutuvi ni valavala ca. Sa qai vakasuluma vei iko na Kalou na isulu ni bula kei na nona tutuvi ni yalododonu. Kalivari ga e rawata oya. Kalivari ga e mai caka kina na barter system ya. Ia ni sa yaco ya, sa basika na cava? Na bula vou. Ia kevaka sa tu vata kei Karisito e dua na tamata sa qai buli vou. Raica, e buli vou tale na tamata mai Kalivari. Sa lako tani vei ka makawa, raica, sa na yaco me vou na ka kece. O ratou mai veibuli tolutolu na le tolu vakalou mai Kalivari. Kalou a solia mai na Luvena me isoro. Na Yalo Tabu a vakasinaiti Jisu, ka lumuti Jisu, ka vakaukauwataki Jisu me rawa ni cabeti Kalivari. Tou qai raica ke o Jisu a bole mate me vakaluvaiwaletaki, me rawa ni vakasulumi tale vei iko na bula vakalou, me rawa ni vakasulumi tale vei iko na yalododonu ni Kalou. Praise the Lord. Qo na kemu irairai ni oti o Kalivari, sa vou na ka kece ga. Sa dodonu me vou na bula, vou na ivosavosa, vou na ikanakana, vou na veiwekani vata kei na Kalou. Ia kevaka iko se sega ni vakila na vou ya, se levu tiko na bula makawa, iko na tarogi iko tale mada. Sa buli iko vakavou na Kalou mai Kalivari se sega? Gone Turaga o Jisu se sega? Iko na raica qo. Isikeli 11:19, sega wale ga ni vou na nomu bula. Ia ko na solia vei ira na lomavata, ka na tugana tale vei kemudou na yalo vou. Ia ko na kauta tani vei kemudou na yalo vatu mai na loma, ka solia vei kemudou na yalo vakalewa. Sa na vou na ka kece ga qo, sa na vou mada ga na yalomu. Ia na veibuli vou ratou mai cakava na le tolu vakalou ena delana mai Kalivari. Na Kalou na Tamana e solia na Luvena, na Yalo Tabu ka vakasinaiti Jisu ena gauna na nona mai veiqaravi vakaMesaia, lumuti koya ka vakaukauwataki koya. Na Lami qai bole mate me lili ena kauveilatai. Ia na vuna sa vou kina nomu bula, kai tale ga ke sa na soli tale ga vei iko e dua na yalo vou. Yalo vinaka sa rauta na vakayalo makawa. Kua na vakayalo makawa, sa dodonu me vou na yalona. Sa qai kaya kina o Jisu na Joni 13:34, e dua na ivunau vou ka sa solia vei kemudou, mo dou veilomani. Me vaka kau sa lomani kemudou, mo dou veilomani tale ga vakakina. Sega wale ga ni vou na bula, sega wale ga ni vou na yalo, e vou tale ga na ivunau. Sega wale ga ni vou na bula, e vou tale ga na yacamu. Ia na veimatanitu era na raica na nomu veivakadonui, ko ira kece ga na tui, na nomu lagilagi. Ia ko na vakayacani ena yaca vou, o koya e sa cavuta na gusu i Jiova. Vakatakila na wase 2, kaya vaqo, o koya sa gumatua, au na solia vua e dua na vatu vulavula sa ceuti kina na yacamu vou. Sega tale e dua e kila, o iko ga o na kila. Kila tale ia. Voli Vakatakila mada ga qai kaya, na dua na yacamu vou. Na cava na vuna na sega ni lai basika tiko kina na yaca Khan, mai lomalagi, Khan. Na yaca i Navi. Na sega ni basika tale mai lomalagi. Qai lako ni lomalagi sa veisau na yaca i Khan vata kei Navi, vata kei Ilisoni. Veisau kece na yacadatou. Baleta i lomalagi ya, kena lai basika tale tiko na yaca i Ilisoni. Na yacada dau salavata tu ga kei na so na rogorogo ca eda dau cakava. E? Ni dua e tarogi iko, o Ilisoni, na cava e dau liu mai na nodra vakasama, na nodra vakanananu? Na kemu itukutuku vinaka se na kemu itukutuku ca? Tukutuku ca. Io. Tukutuku ca. Sa bau dua na veisitemi sara ga ni bula tu vei keda, e? Keda dau vakananuma tu ga na ka ca me baleta ni nona. Ya na vuna na Kalou sa na biuta laivi na yacada makawa Me kakua ni vakananumi kina na bula makawa. Solia vei keda na yaca vou. Kainaki vaqo keda lai vakayacani mada ga na yaca ni Kalou mai lomalagi. Na dregati tu e yadreda na yaca ni Kalou mai lomalagi. Sa da tokara sara ga na yaca ni Kalou, na yaca vakatamata e vuravura qo sa na, baleta na ivalavala ca sa na vakaoti vakadua. Kena ibalebale na yacada makawa, na noda bula makawa, na yaloda makawa, vakaoti vakadua. Ka kece sa na vakavoui. Sa lade tiko na Vakatakila 21. Sa qai vosa ko koya sa tiko ena itikotiko vakaturaga, raica, au na vakavouia na ka kece ga. Ia kau sa raica na lomalagi vou kei na vuravura vou, ni sa takali na lomalagi makawa kei na vuravura makawa, ia sa sega sara na wasawasa. Cava tale na vuna me malele tiko kina na yaloda ki na vuravura makawa? Dina se sega? This is the test. Keda sa tu qo na, ni da vulica tiko na noda Sabbath school, keda sa tu qo na border kei Kenani vata kei vuravura. Na border kei lomalagi kei vuravura da sa tu kina. Da sa vakarau raica tu qo na iVolatabu sa kaya tu, vuravura makawa, lomalagi makawa sa na vakarau vakaoti, da sa na vakarau lako yani lomalagi vou kei na vuravura vou, na Kalou sa na vakavouia na ka kece. Ia na ka e veiveisuratia tiko kina o ratou na le tolu vakalou. O ratou sa cakacakataka kece na noda vakavoui, na noda vakabulai. Ia na vuna sa na mai soli wale kina na wai ni bula, kei na kau ni bula, kei na matamata ni koro, o ratou sa cakacakataka kece me sa vakavoui na noda bula. Taro ni da na tarogi keda nikua, vakacava tiko na vou ni bula? Ia, keirau veivosaki tiko ga kei Master Sevu, se macala e tiko qo. Au biubiu ena Nasinu North, au a vei tu ga i Nasinu North, au lai yabaki 3 i noqu veiqaravi mai tabacakacaka na Suva South, oti au sa qai lai yabaki 5 mai Vanua Levu. Au sa qai lesu tale mai qo ena zone vata ga ko a tiko kina. Dua na ituvali lotu se church company tu ga mai na gauna ya me yaco mai ni na iwiliwili sa wiliwili levu. Au kaya sara vaqo vei Master Sevu, e cava e vaqo tu kina? Sega ni dou sara ni organize. Kemudou have all the criteria me dou sa organize. Kemudou church company qo vakataka e dua na gone sucu mai, vadarami ena diaper. Me yaco mai nikua, au lesu tale mai Vanua Levu after so many years. Kemudou se va diaper tu ga. Dou sega ni tubu rawa mo dou qase. Au vinakata meu kaya e dua na ka, levu vei keda na lotu vaKarisito nikua eda se va diaper tu ga. Da sega ni tubu rawa na noda vakabauta, na noda veiwekani vata kei na Jisu. Raica vanua qo, vanua qo na goal keda tatadrataka tiko ni na vakavoui na ka kece ga. Na ivola Vakatakila sa mai vakamatatataka na vuravura qo kei na lomalagi qo, e vuravura makawa, ena mai vakaoti, ena mai vakamai levu. Ia cava ga na vuna se malele tiko kina na yaloda ki na veika ni vuravura? Dou nanuma dua na tiki ni Vola Tabu lekaleka. E rua tiko na tiki ni Vola Tabu lekaleka na Veiyalayalati Vou. Dua, sa tagi ko Jisu. Dua ka lekaleka ya. E dua tale ga na tiki ni Vola Tabu lekaleka e kaya o Jisu vei iratou na tisaipeli, dou nanuma na wati Loti. Tiki ni Vola Tabu lekaleka, e? Na cava e yaco vei na wati Loti? Sa lai tu na vanua ni bula, na yalona se tu ga mai Ijipita, mai Sotoma kei Komora. Vakavuna na nona duri masima. Rawa ni keitou sa tu ena, tou sa tiko ena Siga Tabu dina, na levu na ka dina tou sa tu kina, tou sa tu ena vanua ni bula. Ia na yalodatou, keitou rawa ni tu ga i valenilotu. Yalodatou tou sa vakatotolo tu, maqusa tu me tou lai basa. E? Ya na ka dau yaco vei iratou na dau basa mai Wainibuka, mai Namosi. Keirau veiqaravi vakalailai mai na, kei talatala na mai Namosi. Ni se sega dua na italatala tu mai Namosi, keirau sa dau lako cake ena veivula me keirau lai veiqaravi vei iratou na isoqosoqo lotu mai Namosi. Me qai oti ga vaqo na Siga Tabu, sa load mai na basa. Kila, levu vei ira era qai tini Siga Tabu tiko, sa tiko nodra vakanananu na nodra basa. Kila, au vinakata meu kaya, da wilika na Iperiu na wase 11. O ira kece na tuwawa ni vakabauta ena iVola Tabu, e kaya vaqo na iVola Tabu vei kedatou na veiwekani mataka nikua. This world was not worthy of them. E dradraluka vei iratou na bula ena vuravura oqo. O Mosese sega ni besetaka na itutu vakatui, besetaka na marau kei na iyau mai Ijipita, lai bolea me vakacacani vata kei ira na tamata ni Kalou. This world was not worthy of them. E dua na tiki ni Vola Tabu lekaleka. Summarize taka kece na nodra bula na tu wawa ni vakabauta ena Iperiu na wase 11. Ya na vanua sa dodonu me yacova tiko na noda bula ni vakabauta, na noda bula ni lotu nikua. Me sa dradra luka mai vei keda na ka ni vuravura. E bau qa vakavaka dau qito toka. Au noqu gone mai ni vuli, qito ga, rakavi, volleyball, athletics, field, track, kece ga na kirikiti. Volai ni qito kece ga e takoso mai au qito toka. Sa lako mai na nomu sa mai talatala. Dau kamikamica toka vei au na sara qito. Qai yaco mai dua na gauna qo sa sega sara qai taleitaka mada ga na sara qito. Na ka ni bula ni vuravura qo sa dodonu me dradra luka tiko mai vei keda. Baleta na cava? Dua na lomalagi vou, dua na vuravura vou sa vakarautaka na Kalou. Sega na mata sa kunea, se na daliga sa rogoca. Praise the Lord. Ya na vanua e dodonu me tou sa kakavaki tiko kina. A raica qo na bolebole me noqu. Na bula vou, na yalo vou, na yaca vou, na vuna vou, na vuravura vou, na lomalagi vou. Ka kece sa na vakavouya na Kalou. Vakacava na direction keitou gole tiko kina, sa koya? Se na reverse gear tou sa vakayagataka vakalevu? Yalo vinaka, tou kakavaki na ka e tiko e liu. Sa noqu masu tiko ena mataka ni siga nikua ni na vukei kedatou na Kalou. Ena vakanananu tou na raica. O sa tu vakarau beka mo veiwekani kei iratou na le tolu vakalou kei koya na Lami ni Vakatakila. Me da rawa ni laveta na noda vakavinavinaka. Kila na vakarau ni lotu sa dodonu me tiko nikua, na dodonu me vakarau ni lotu ko sa yaco tiko mai lomalagi. Day and night they praise the Lamb. Day and night, na vakarokoroko e nona na, ya na ka dodonu me vaka, iko kua ni leqataka na kemu kei na memu, iko vakavinavinakataka ga na Lami. Na ka e oti o koya na Lami qo, dou vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou. Me liu na ka dodonu me liu. Au na qai solia vei kemudou na ka kece ga me kena ikuri. Ka ni rarawa, ena loma ni lotu vaKarisito, vakauasivi keitou na lotu ni Kavitu. Tou sa biuta tiko na kena ikuri me liu. Sa na ka e dodonu me liu sa biu tiko i muri. Qo kedatou na sotava kina e dua na dredre. Dou vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou, na nona yalododonu, na ka e dodonu me liu, me liu. Ia ni tou veisautaka na process ya, tou na vakaloloma vakalevu. Meu tinia ga ena mataka ni siga nikua, sa kaya o Jisu, o ratou na le tolu vakatau, keitou sa cakacakataka oti. It is finished. Na ka keitou cakava e perfectly perfect, completely complete. That's why keitou sa solia wale tale kina na wai ni bula kei na kau ni bula vei kemuni kece. O iratou qo, o ratou sa veivala kei na Lami, e sa rawai tu na Lami ni sa Turaga vei ira ko, na Turaga ko koya kei na Tui ni tui. Ia ena gumatua tale ga ko era sa kacivi vata, era sa kacivi ka digitaki ka loma dina. Sa qaqa na Lami, sa ratou qaqa na le tolu vakalou. Qai kaya na iVolatabu, o ira tale ga sa gumatua, ko ira tale ga sa tiko vata kaya, era sa kacivi ka digitaki ka loma dina. Raica nikua, kaya o Solomoni, a ka sa vuataka ko koya na yalododonu sa dua na kau ni bula, ko koya tale ga sa rawa na yalo sa vuku. Vakasamataka oya. Na kau ni bula e dua na experience e soli vei iko, ni sa soli vei iko na yalododonu ni Kalou. Na kau ni bula o iko. Kaya na Joni 17:28, o koya sa vakabauti au, me vaka sa tukuna na Yalo Tabu, ena dave mai ketena na veiuciwai ni bula. Na ka sa vosa kina ko koya sa i koya na Yalo Tabu. Na veiuciwai ni bula ko na Yalo Tabu. A raica? Ni gauna ga iko ciqoma kina na vakabauta, na veiqaravi eratou cakava na le tolu vakalou, veibuli, veivakabulai, o iko sa yaco mo kau ni bula, o iko sa yaco mo wai ni bula, e kaya na iVola Tabu. Nikua, na experience ni bula tawamudu, iko sa na vakila na kena talei kei na kena kamikamica ena gauna sara ga. Ka sa nuitaka ena mataka ni siga nikua ni na vukei kedatou na Kalou me kedatou raica, eratou sa via vinakata me ratou mai solia wale tale na wai ni bula kei na kau ni bula. Raica eratou na le tolu vakalou, eratou sa mai veisureti tiko na ivola ni Vakatakila. Na cava eratou sa veisureti kina? Sa kalougata na tamata sa sava na nodra isulu, me ra kania vakaitaukei na kau ni bula, me ra curu ki na matamata ni koro. O koya sa vinakata me mai gunuva wale ga na wai ni bula, a sa kaya na Yalo Tabu kei koya tale ga na watina yalewa. Dou rogoca na vosa, a sa kaya, sega, ka vou beka oya. Ya ga na vosa ka buli ki na lomalagi. O ratou sa mai cakacakataki iko oti, o ratou sa kaya, mai kania vakaitaukei na kau ni bula, mai gunuva wale ga na wai ni bula. Curu ki na matamata ni koro, ki na loma ni koro. A noqu masu na mataka nikua na vukei kedatou na Kalou me datou na raica na italanoa, na storyline mai na iVakatekivu me yaco na iVola ni Vakatakila. So sa mai veisureti tiko na le tolu vakalou. Baleta ni ratou sa cakacakataki iko oti na nomu matavuvale, na ka me baleti iko. Ciqoma ga ena vakabauta na isolisoli soli wale ya. Sa na nomu kina na kau ni bula, na wai ni bula kei na kena ni vakalomalagi. Sa veivakarautaki kina na Tamana. Na vakalevu Turaga na nomuni loloma levu vei keimami. Sa kemuni na Kalou vakaitamera. Kemuni na Kalou sa tawa tubu ka tawa mudu, na Kalou sa bula ena veitabagauna kei na veitabatamata kece. Sa i kemuni ga na Alifa kei na Omeka. Ni sa tiko ena veitabatamata kei na tabagauna mo ni vakatulewa. Vukei keitou me keitou rawa ni vakila ni o kemuni na Kalou e sega ni veivukiyaki se veisau. Na vuravura oqo sa veiveisau. Me kakua ni veisau vaka kina na yalo i keimami kei na neimami dinati kemuni. Na vakalevu na Kalou na siga nikua keimami raici kemuni tale. Ni vakawaicalataka Turaga na yalo i keimami me keimami rekitaka, me keimami marautaka, me keimami vakavinavinakataka na nomuni levu, na nomuni tawa mudu, na nomuni loloma levu, na nomuni vosoti keimami vakadede. Turaga keimami vakavinavinaka vei kemuni. Sa rauta me seretaka o Tevita ena Same, a cava tamata mo ni dau nanumi koya kina? A cava na luve ni tamata mo ni dau talevi koya kina? Keitou sa cuva ka vakavinavinaka na matavuvale oqo ena platform oqo ena mataka nikua. Ni keitou kauwaitaki, ni keitou nanumi, ni keitou rawa ni mai vakamasuti ka keitou sureti ena ivotavota tawamudu ni sa veivakalougatataki kina, o ni sa cakacakataka oti na Kalou ena vuku i keimami. Na vakalevu Turaga na nomuni loloma savu ki na neitou bula. Vakasukai na vakavinavinaka, na dokai, na lagilagi ena mataka nikua me sa nomuni saka tiko. Keitou vakavinavinaka ka masu vei kemuni Turaga Jisu na Lami qaqa. Amen. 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 Naka, au kila ni da marautaka na vuli ena mataka nikua. Ka au sa gusudratou tiko kina na dau ni veiqaravi ena kena vakasukai tale tiko na vakavinavinaka vei kemuni na luve ni Kalou. Eda sema vata tiko mai na vatavata ni veiqaravi oqo ena mataka nikua. Vinaka vakalevu nomuni solia nomu gauna. Vinaka vakalevu nomuni solia nomuni yau. Vinaka vakalevu nomuni solia na yau tale oqo. Meda vakatara me veivakananumi tale vei keda na vosa ni Kalou, ka vakatakilaki vei keda na veisureti ni lomalagi ki na noda dui bula, ki na noda matavuvale ena mataka nikua. Da vakavinavinaka tale tu ga na italatala, talatala Epani, keimami sa rui marau. Keimami vakavinavinaka ena vuku ni tukutuku talei keimami rogoca ka vakananumi ka bulai tale tiko ga kina na bula ena mataka nikua. Sa neimami masu tiko ni vakalougatataka tiko nomuni qaravi itavi ni siga nikua ena matavuvale ena vuku ni veigauna sa vo tiko ena nodatou vatavata ni veigauna. Ni tiko kina na luve ni Kalou ni vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura ena mataka nikua. A duidui ni matavuvale. Sa gusudratou tiko na luve ni Kalou, dau ni veiqaravi, na vakavinavinaka ena mataka nikua. Ka da sa vakavinavinakataki, da sureti tale tiko ga kei na vosa ni veisureti ena monalivaliva ena mataka nikua. Wasea veisureti, wasea na link, ka veisureti tale tiko i vei ira na wekada me rawa ni da mai vota vata na kalougata ena vuku ni tukutuku e votai tiko ena vatavata ni veiqaravi oqo. Ni vakacegu, ni kalougata, meda qaqa vata tiko na luve ni Kalou ena mataka nikua. Vinaka vakalevu.